Anya ti ko na iti Biblia, maipanggep iti didyusen. Psalm 135 verse 15 to 18. Naaramid iti pirak ken balitok dagiti Dios dagiti nasyon. Sinukog ida dagiti tattao. Adda ngiwat da ngem dida makasao. Adda matada ngem dida makakita. Adda lapayag da ngem dida makangeg. Ket awan anges nga agapu iti ngiwat da. Sapay kuma ta maipada kadagiti didyusen dagiti nagaramid ken amin nga agtalek kadakwada. Exodus chapter 20 verse 3 to 6. Di kaagdaydayaw iti sabali a Dios no dilaeng siya. Di kaagaramid iti agpaay kengka akinitikitan aladawan wenno anyaman akapadpada ti parswa iti langit wenno iti daga wenno iti danom nga adda iti uneg ti daga. Di kaagrukbab wenno agdaydayaw iti uray anya akinitikitan aladawan agsipod tasyak ni Yahweh a Diyos mo. Kat manangimo na dusaek dagiti gumura kanya agraman dagiti anak da agingga iti maikatlo ken maikapat a kapututan ngem ipakitak ti panagayat ko iti rinibo a kapututan dagiti agayat kanyak ken mangtungpal kadagiti bilin ko. First Corinthians chapter 10 verse 7. Ditay kuma agrukbab kadagiti didyusen. Akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Kas kuna tinasantuan a surat, nagtugaw dagiti tattao amangan ken uminom. Timmakderda tapno agsasalada. First John chapter 5 verse 21. Anak ko, anadanyo dagiti saan apudno a Dios. Isaiah chapter 45 verse 20. Kuna ni Yahweh, aguumong kayo da kayo at tao dagiti nasyon. Da kayo amin anakalasat idimatnag ti pagarian. Idatagyo dagiti bagbagiyo tapno mausig kayo. Nangneng dagiti mangilibot kadagiti imahen a didyosenda akayo. Ken agkararag kadagiti didyosen asaan a makaisalakan kadakwada. Pulos nga awan ti ammo dagitoy at tao. Judges chapter 10 verse 13 to 16. Ngem kaskasdi nga linaksiddak ket nagdaydayaw kayo kadagiti didyusen. Ita saan kayo nga isalakanen? Apay asaan kayo nga agpatulong kadagiti didyusen a piniliyo tapno ispalenda kayo iti panawan iti panagrigatyo. Nagbasol kami, kinuna dagiti Israelita, ken ni Yahweh. Aramidam ti kayat mo kada kami, ngem pangaasim paisalakan na kam ita nga aldaw. Imbeleng da nga rod dagiti didisenda ket nagdaydayaw da ken ni Yahweh. Nasyan ni Yahweh kadagiti Israelita, kadinan maibturan akitaan ti kasasaad da. Leviticus chapter 19 verse 4.
Di kay agrukbab kadagiti didyusen wenno agaramid iti imahen a pagrukbaban nyo. Siak ni Yahweh a Diyos yo. Psalm chapter 16 verse 4. Dagiti agkamang kadagiti sabali a Dios, paadwenda laeng ti parikot da. Jakto kumuyog kadagiti panangidaton da, wenno agdaydayaw kadagiti didyusen da. Revelations chapter 9 verse 20. Saan ang nagbabawi dagiti tattao ang nakalasat kadagitoy adidigra. Di dain sardeng ti panagdaydayaw da kadagiti demonyo ken kadagiti didyusen nga inaramid da. Dagiti ladawan a balitok, perak, bronse, bato, ken kayo adi makakita, makangeg wenno makapadna. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Nalawag a makita ti aramid ti kinatao. Isuda dagitoy. Panakikamalala, kinarugit, kinaderrep, panagrukbab kadagiti didyusen, panagan-anito, panagiginnura, panag-aapa, panag-iinninom, panagpungpungtot, kinaagom, panag-iinapal, panagbarbartek, nalabes a panagragragsak ken dadumapay akas kadagitoy. Ballaagan kayo, ita akas panang ballaag ko kada kayo idi, adagiti agaramid kadagitoy, di dan tumairaman a makipagyan iti pagarian ti Dios. Isaiah chapter 44 verse 9 to 20. Awan ti serserbi dagiti amin nga agar-aramid kadagiti imahen. Awan mamaay dagiti didyusen nga ipatpateg daunay. Bulsak ken ignorante dagita ngagdaydayaw kadagitoy a didyusen. Maibabaindan to. Bambannog laeng ti agaramid iti ladawan a pagdaydayawan akas maysa a Dios. Malalais to iti amin nga agdaydayaw iti ladawan. Tao laeng akas kadatayo dagiti agar-aramid kadagiti ladawan. Umay da kuma ket mausig da. Agbuteng danto ket maibabainda. Mangala ti platero iti metal ket sukugen na iti apoy. Alaan na tinapigsa nga ima na ti martilyo ket pitpiten na ti metal agengga a masukog. Mabisinan, mawaw kan mabannog ti platero. Rukoden ti karpintero ti kayo. Mangala iti tisa kat ag-aramid iti ladawan ti imahen. Alaan na dagiti ramyentana sa nakitikitan agingga a masukog ti imahen. Aramidan na ti imahen ti maysa a tao. Nataer a lalaki a maikabil iti templo. Mabalin amang pukan iti sedro, nga osaren na wenno mangpili iti kayo alugo, wenno parwa iti kabakiran. Wenno agmula iti kayo a laurel, kat agpanuray iti tudo amang padakkel iti kayo. Usaren ti tao ti dadduma a paset ti kayo a pagtungo na. Aramiden na ti dadduma akas imahen. Ti dadduma pasgeden na a paganidwan na
kan paglutuan na iti tinapay. Ket ti dadduma aramidan na nga imahen a pagdaydayawan na akas di Diyosen na. Puuran na ti dadduma. Pagtunuan na iti karne asidana ket mabsog. Aganido ket kunana nagsaya at ket ti baranan, nagpintasen nga apoy. Tinabati iti kayo, aramidan na nga imahen. Agdumog ket pagdaydayawan na. Pagkararagan na ket kunana, sika ti Diyos ko isalakan na. Nakunang unay dagiti kakasta at tao, di daam mo ti aramidan da. Di da kayat akitaan ken panunuten ti kinapudno. Awan nakam ti agaramid iti imahen. No ada panunot na, mabalin na ako na. Pinuurak ti dadduma apaset ti kayo. Ket nagluto ak iti tinapay ti beggang na. Nagtuno ak iti karne asindak. Ti dadduma inaramid ko nga imahen nga isu ita ti pagdaydayawak. Idinto tasang kaputad laeng akayo. Awan duma daytoy iti panangan iti dapo. Inyaw awan ti minamaag a panunot na, ket pulos asaanen a matulungan. Di na ammo asaan apudno a Dios ti imahen nga igigaman na. Romans chapter 1 verse 21 to 25. Ammo dati Dios, ngam dida agdayaw wenno agyaman ken kuana kas maiparbeng. Nagbalinkit di nga ugbaw, ti panagpanpanunot da, ket sipnget ti linaon dagiti isip da. Kun kunada amamasirib da, ngem maagdamet. Saan da ngagdaydayaw iti Dios adi matay. Nga magdaydayaw dakit di kadagiti ladawan ti tao, amatay, wenno tumatayab, wenno ayop, wenno agkarkarayam a parswa. Gapu iti kasta a kinamaagda, binaybayan ti Dios ida, nga garamid kadagiti narugit at arigagay ti puso da. Ket nakababain, ti aramidan da iti maysa ken maysa. Tinalikudan da ti kinapudno, maipapan iti Dios, ket patian da ti kinaulbod. Agdayaw ken agserbida kadagiti pinarswa ti Dios, asaan kitdi nga iti mismo anamarswa arumbeng adaydayawan ti agnanayon. Habakuk chapter 2 verse 18 to 19. Anya ti sirbi ti Diyosen. Aramid laeng ti tao, ket awan ti maibagana kingka no dilapasig nga ulbod. Anya ti pagimbagan a maited ti panagtalek tinangaramid iti dayta a Diyosen. Maysa a Diyosen adipay makasao. Asi kapay, kunam iti maysa akayo. Agriing ka, wano iti maysa a bato, bumangon ka. Adda aya maipaltiing keng ka ti maysa nga imahen? Mabalin, anakalupkupan iti pirak ken balitok, ngem awan biag na. Amen.